es I o gwmpas y llyn ar y beic prynhawn ma. O yep, roedd e'n oer, roedd gen I helmed, roedd gen I got, a beth arall, a beth arall. Roedd gen I gydwybod am y atgofion. Roedd gen I gydwybod am yr atgofion. Pa atgofion, Bobsy? Pa atgofion, Bobsy? Oh yeah. Cofio bwydo'r Elyrch bron colli fy llaw, dysgu henwe a rolio a rhedeg a hedfan a syrthio yn y baw. Yeah! Ooh yeah! Ooh yeah! Ma fy nghymdogion yn gofyn Bobsy! Hippo! Beth sy'n bod? Dwi'n dweud dim byd. Dwi'n bod yn chwiri. Dwi'n bod yn isel. A nawr dwi'n disgwyl bod y ffrod yn troi. Yeah, yeah. Dwi di bod yn tacluso yr arddgefn. Mae'r Draen wedi torri nôl, ond fedrai ddim fforddio gwrando ar y llais sy'n dweud na ni bo. Ti di gorffen yn yr ardd. Am blwyddyn arall, dim eisiau ti wneud dim byd, gei di bendwmpian. A gorffwys fel ddihirin, diog. O, mor braf fydde anwybyddu di-ystyru ac esgilys o'r gwaith. Ond mae gen I gydwybod ac fel yr Elyrch mae fy nghydwybod yn brathu. Felly dyma'r voicewers. Whoops! Dwedais i'r gair sy'n amlygu bod na wahaniaeth rhwng da a drwg. Dyma
oes wers. Gair chi byth ni glywed 2024. Ia! Dwi'n mynd I feri be dwi'n hau. Dwi'n mynd I feri be dwi'n hau. Os oes Kitgard rhwng fy enaid a fy nghorff. Os oes Kitgard rhwng fy ysbryd a'r llais distaw man. Paid gweiddi Bobsy, paid gweiddi Bobsy. Tro at gair ti gael bwyd o ar yr ysbryd, trwy'r ysbryd bydd dy fywyd ddim yn ffair. Lan y lawr trwy'r amser fel tonau ar y môr yn y gwynt. Clywed y gwynt, dwi'n clywed y gwynt. Felly fi fod yn dawel nawr, Bobsy. Dyma gan i'ch tanio a pheidio anobeithio. Gweithiwch wrth edrych I lawr ar eich traed.